Turn around. Turn around. Turn around. I hope they're gonna leave. Tinna, come to my bus stand. Come to my bus stand. Tak? Frau? Skort, ja. Wir sehen ja sind dann. Aria! Bitte! Það er einhvern veginn að geta verið úti. Farðu neðar og sparka þeim lengra út. Nei, ég bara svona að reyna sparka þeim hægt og rólega lengra úti. Dóma fór alltaf að fá einhvern veginn í sund fyrir þessi bolta sem hann átti. Því að hann saknaði bolta svo mikið. Tinna kann að sko veiða upp skil án þess að sko fara ofan í. Ok. Og án þess að vekja sjálfsir. Ok, ég ætla ekki að hann hér. Þetta það að sjána sem við svona afleiðandi. Já. Ég gerði hann ógæslega blaut og ógæslega. Ég ætla að við hlægi. Það er gett. Það er gett. Það er gett. Það er gett.